Innilega velkomin öll, samstarfsfólk í Háskóla Íslands og víðar og aðri gestir og til hamingju með dag íslenskara náttúru. Þessi dagur er sérstakur fyrir heilbrigðisvísindasvið því við höldum þing sviðsins og afmælishátið hinnar ungu heilbrigðisvísindastofnunar. En hvoru tveggja var frestað síðastlega vor. Við erum hér örfá í hátíðasal Háskóla Íslands og streymum kynningum út til ykkar. Forstjóri heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins Óskar Reykdalsson er sérstakur gestur hér í dag og fyrsti fyrirlesari. Herdís Sveinsdóttir, deildarforseti hjúkrunarfræðideildar, er fundarstjóri en samkvæmt venju er fundarstjórn á þingum heilbrigðisvísindasviðs í höndum þess deildarforseta sem er elstur og hefur ekki stýrt sviðsþinginu áður. En þá ætla ég að bjóða Óskar velkominn. Hér og hér og svona. Svona. Ég ætla ekki að Sæl öll og takk fyrir að leyfa mér að vera með hér í dag og kynna aðeins heilsugæslan okkar starf. Annars vegar þá heilsugæsluna á þessum breyttu tímum sem að við upplifum svo sérkennilega þessa dagana. Það sem að allt í einu smit sjúkdómar er aðal vandamálið sem er eiginlega áratuga eða næstu 100 ára gamalt vandamál okkar heilbrigðisstofnana. Og mér langar aðeins að setja ykkur inn í línuna hvað hefur gerst á undirförnum árum og hvernig svona þetta startaði allt saman og hvernig við vorum tilbúin undir þetta breytta verklag sem við lentum síðan í hérna í vor. Heilsugæslan hefur í sögunni nokkur merkileg ártöl. Í fyrsta lagi náttúrulega þegar heilsugæslustöðarnar eru byggðar út um allt land hérna, ekki 7. og 8. áratugurinn eitthvað svoleiðis. Og síðan þá þessa miklu hefðbundnu læknamóttöku sem allir voru í, þetta var meira og minna bara opin læknamóttaka og lítið annað á heilsugæslustöðum á tíma sem að þróast upp í að það í rauninni reyndist ógerlegt og með nýjum samningum 1996 þar sem var svona stoppað á það með því að afkastatengingu lækna þannig að það var meira svona til þess að bæti öðrum stéttum og svona styrkja svolítið víðar og öflugra teymis starf það strax byrja á þessum tíma og síðan 2008 þá verður hrunið og þá er ennþá kröftugar tekið á því að draga saman og spara og minnka starfsemina sem að var til þess að við vorum í dálítið vondum málum. Við vorum hættir að borga meira minna alla yfirvinnu þannig að starfsfólki dugði ekki til að sinna þjónustinni og þetta voru svona loka, það voru mikla svona fólk var að verja sig, vildi síður taka við vandamálunum, það voru biðlist, þannig voru langir og bráða þjónustan utan dagvinnu er allt í orðin ansi stór þáttur í starfsemina eins og okkur er vel kunnugt. Og síðan þessi breyting sem verður þegar hrunið er svona ganga yfir árið 2015 þegar og 15-17 þegar það kemur fram auknar fjárveitingar og það á að leggja meira áherslu á heilsugæsluna og það á að reyna að styrkja það að heilsugæslan verði raunverulegur fyrsti viðkomustaðurinn í heilbrigðisþjónustunni í þeim tilvikum sem það á við. Og auðvitað ekki til dæmis þegar að sjúkrabíll kemur inn með hjartastopp eða eitthvað svona, þannig að við erum ekki alltaf fyrsti viðkomustaðurinn en í þeim tilvikum sem þá erum við fyrsti viðkomustaðurinn. Og á þessum tíma þá tóku þeir stjórnendur innan heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins það ákvörðun að gera breyta öllu skipulagi og verklagi. Og það byrjar þannig að það voru uppsagnir hjá stjórnendum, það voru nánast öllum stjórnendum sagt upp og allt auglýst og allir ráðnir nýir inn á árunum 2015-17. Þetta fór ekkert mjög hátt og síðan er farið í það að styðja þessa stjórnendur til þess að takast á við breytt verklag. Þannig að það eru miklar breytingar í gangi og þessi afkastatenging sem var sett á læknunum, hún var sett inn aftur með ákveðnum svona takmörkunum. Þannig að það var svona verið að virka eins og hægt var að læknana en samt sem áður að reyna að efla og styrkja annað starf með aukinni teymisvinnu sem var þá aðalmarkmiðið
Og þar að auki sem nýtt og ekkert víða í heilbrigðiskerfinu að gera einn ábyrgan rekstraraðila á hverju einingu. Þannig að það ekki bæði læknir og hjúkrunarfræðingur, þetta bara annað hvort. Sem að það eru fagstjórar sem að stýra faglegu starfi, en það einn sem rekstraraðilega ábyrgur á hverju einingu. Og þetta, við teljum þetta að við nýst okkur ágætlega og síðan þegar stefnu mörkum stjórnvalda kom fram í fyrra, að þá setjum við okkar skipurit, eins og hérna húsið, inn í hérna stefnumörku stjórnvalda sem græna plaggi á bakvið til þess að reyna að koma okkar starfi í sem eðlilegast horf og þetta byggir á samstarfi mjög mikið við félagsþjónustuna, við spítalan, við einkareikin opinber og á milli landsbyggðastofnana og heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins þannig að við reynum að vita hvar á hver sjúklingur að vera Og á þessum tíma þá skiptir þetta á mjög miklu máli að við styrkjum og eflum okkar stjórnenda teimi til að takast á þeirra áskorunum sem fylgja því að vinna þessa vinnu þannig að sómasamlega fari. Og eitt af þessum kröfum sem í nútíma samfélagi aukin rafræn samskipti. Það að taka nútíman, það ekki mikið að fólk hringi og vilja bara panta tíma með það sem áður var, það sem allir fóru þá leiðina. Nú hefur fólk sambandi okkur á netspjallinu sem svona vegvísirinn í kerfinu og þið sjáum bara tíðni tölunar. Það bara leiðin í dag og þetta gerist mjög hratt þegar allir eru komin í gírin og við erum búin að styrkja þessa þjónustana. Hún opin miklu, miklu lengur og við setjum það fólk inn sem þarf til þess að geta svarað öllum netspjallinu. Þetta ekki persónu greinaleg samskipti. Heldur þetta bara fyrirspurnir og leiðarvísi í kerfinu og svona ráðvíkingar. Og þá erum við oft með klíníska leiðbeiningar eða ráðlíkingar til fólks inn á sérstökum bara VF, þar sem við getum svo sendt inn link inn í netspjallið til að benda fólki og ertu búin að lesa þetta hálsbólguna og getur þá, þetta náttúrulega nýttist að við sérstaklega vel í COVID, ertu búin að athuga þetta og þá segir fólk oft bara tilbaka, heyrðu þetta link, þetta leist, ég þarf ekki að gera meir. Og þekkingavefurinn það sem við erum síðan að fræða fólk það hvað COVID, hvað hálsbólga og þetta allt saman nýting á þessu jókst mikið og þetta partur af því að nota þessa virku notendur þar sem fólk sjálft taki ábyrgð á sinni heilsu fari og leita á vefnum og svo þegar sér að það ekkert annað í búið heldur en að tala við einhvern heilbrigðisstarfsmann þá gerir maður það. Nú það markvisst opið af því að opna aðgengi fyrir þá sem að síðan þurfa að koma. Við erum að vonast til þess að við getum haft einhvers konar rafræn samskipti sem fyrsta stigið í þeim tilhögun sem það á við. Og síðan komið þá inn svona opin móttaka hjúkrunarfræðingar og lækna og að hjúkrunarfræði móttakan verði sterkari þáttur í bráðaþjónustunni því það eru fjölmörg dæmi sem þeir geta einfaldlega hjúkrunarfræðingarnir geta sinnt sem að við höfum verið að sinna sem læknar. Og hér sjáum við bara þessa opnu móttöku og sem sagt, ja, samskipta fjöldin, hvað hann eykst á milli ára, þetta sjáum við frá 2015 og áfram, það alveg bein lína upp bara. Samskiptafjöldin í heilsugæslinu á þessum undanförnum árum. Og á sama tíma og síma endurnýjun sem neðra línuritið að það, sem sem sagt efra ritið, fækkar að þá koma inn jafnmarga til dæmis lyfja endurnýjanir í gegnum rafræna beiðinni. Sem að það í sjálfu sér alveg örugt þegar við erum að endurnýja líf sem að fólki vantar og á fast eða jafnvel ykkur annar læknir að sinna, að þá heldur við til þeirri heilsugæslinu og þá getum við endurnýja lífið á þess að vera að hitta fólk eða að hringja í það. Og við erum að spara 70-80% í tíma að gera þetta með þessum hætti frekar en að vera taka símtöl og þá ég bara að tala heilbrigðisstarfsfólki fyrir utan fólki sem situr í símanum og reynir að ná sambandi við okkur. Svo það sé ekki tekið tillit til þess. En ef að við heilbrigðisstofnun höfuðborgarsvæðisins í raun heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins, þá sendur skilt í heilbrigðislögum að heilbrigðisstofnun höfuðborgarsvæðisins heitir heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins. Og þið sjáðu það á þessum lista sem ég tel upp þarna, þetta ansi viðamikið starf. Við erum með 15 heilsugæslustöðar hjá okkur, það eru fjórar í einkarekstri fyrir utan okkar heilsugæslustöðar. Síðan erum við með heimahjúkrun á Suðursvæðinu sem eru á sveitarfélögin Sunnan og líka Mosfellsbær. Við erum með 6 geðheilsuteymi sem allt saman svona í nýrri kantinum. Við erum með geðheilsuteymi fyrir fanga, við erum með geðheilsuteymi fyrir verjandi foreldra. Það verið að starta fyrir fólk með taugaþroskaraskanir. Geðheilsuteymum og það sem svona meira verið að flytja geðheilbrigðis þjónust eins og hægtir nær umhverfi skjólstæðingana og þetta þá sérhæft starffólk sem að vinna við þessa vinnu. Við erum með heilsugæslu í fangelsinu,
á Hólmsheiði, við erum með þroska og hegðunarstöð fyrir barna, sálfræði, vandamál, göngudeild sóttvarna og svo framvegis. Þannig að þróunarmiðstöðin sem er nú eitt af þessum nýju öflugu einingum innan heilsugæslunar þar sem að í raun verklag er þróað til þess að tryggja sem allra bestu nýtingu starfsfólks og fjármagns. Nú aðgengið eins og við sjáum hérna er ég með þessar þrjár stéttar sem mest er í móttöku, lækna, hjúkrunarfræðinga og sálfræðinga. Og það sjáum við sko að móttaka hjúkrunarfræðinga eykst frá ári til árs, móttaka lækna eða samskipti lækna eykst frá ári til árs og sálfræði þjónustan er vaxandi. Þeir sjáum eina línuriti sem er flatt á þessum síðustu þremur árum er sálfræði þjónustan fyrir börn. Vegna þess að sú sálfræði þjónustan sem við erum með fyrir börn, hún er nokkurn veginn dekkuð í dag. Það er ekki mjög löng bíð í þá sálfræði þjónustu sem við veitum hjá heilsugæslunni. En það þýðir ekki að það sé ekki bið í þroska og hegðunarstöð fyrir sérhæðari vandamál eða í bugl fyrir alvarlegri vandamál. Það er bara í þau vandamál sem við getum sinnt á heilsugæslunni, þar er ekki lengur bið fyrir börn. Þannig að við erum búin að dekka það ágætlega. Og þetta er með viðbúta fjármagni frá stjórnvöldum sem vert er að þakka fyrir. Hérna sjáum við rafrænu heimsóknirnar teknar upp eftir mánuðum á síðustu þremur árum og það er áhugavert að sjá þarna tvö stökk, annars vegar mars 2018 og já, 2018 eða ekki, 19, nei það er 19 og svo aftur núna 2020. 19 þá var það mislingarnir og þetta var nú svolítið sérst að það kom upp hérna mislingafaraldur, þið muni eftir því og Þórólfur boðar fund með umdæmisleiknum sóttvarna á föstudegi klukkan 11. Klukkan 1 á föstudeginum þá er búið að skipuleggja bólusetningar allt land, tveimur klukkustundum síðar. Þetta er greinileg öflugt áreynslupróf fyrir starfsemi heilsugæslunnar. Okkur tókst á tveim tímum að kalla út starfsmenn fyrir allar heilsugæslustöðar á landinu, kalla út fólk, setja upp skipulag, tala við fjölmiðla, koma upplýsingunum áfram. Það voru fréttar og auglýsingar frá okkur sem voru settar upp samdægurs, fréttamerinn í gripu þetta strax og við náðum bara að stoppa faraldurinn og þetta er algjört einstæmi ef við hugsum það, hvernig hægt er með kröftugum, snöggum hætti að koma í veg fyrir að við fáum mislinga en við sem höfum, erum á þeim aldra við þekkjum aðeins í mislinga, við vitum þessa alvarlegu fylgikvilla sem geta fylgt í og þetta var svona klassískt áreynslupróf fyrir kerfið og það snar virkaði. Þannig að þegar árið 2020 í mars, við lendum inn í þessu að Þórólfur hringir aftur en það var aðeins öðruvísi ástand að þá vorum við búin að prófa þetta. Og þessi glæra kannski átti ekki akkurat tíma þarna eða þarna sjáum við sko að þetta bara svo gaman að sýna það sko að samskiptin við heilsuverið rafrænu, það frá öllum heiminum. Við erum sko, það eru fá lönd í heiminum sem ekki senda okkur skilabóð en þetta eru náttúrulega Íslendingar út allan heim. Sem að fá þarna heilbrigðisupplýsingar og geta leita til okkar í gegnum þennan íslenska öfluga vef. Já, þetta er sama, þetta er svona línuriti beint upp á við, þannig að sjáum við hvernig mínar síður hjá heilsuveru, ég var ekki búin að sýna eitthvað það áðan, ég veit ég hvað mínar síður eru, það er þegar að maður fer inn á sína eigin síðu, heilbrigðisupplýsingasíðu eða sjúkraskrá og hefur samskipti við heilbrigðisþjónustuna frá 2016, þetta er bara orðið það sem fólk gerir. Og ég tel að við höfum brugðist ágætlega við því og við erum að svara öllum fyrirspurnum svona á sólarhringa eða eitthvað svoleiðis í dag og jafnir fyrr. Við leggjum aðal áherslu á það sem er nýtt að fólk viti hvað við erum að gera. Við erum að upplýsa fólk, við skrifum greinar í blöðin, við erum að fræða fólk bara heilsufarsvandamál, hvað gerir það er blöðrubólga eða hálsbólga eða hvað það er. Þetta hafið þið séð að það kemur á fimmtudögum í Morgunblaðinu alltaf ein grein frá heilsugæslunni og við vorum með sjónvarpsþætti á Hringbraut á tímabili. Það var einn vetur sem við kerfum þætti þar í hverri viku. Og við leggjum áherslu á það að nota samfélagsmiðlana og í öflugu samstarfi og góðu við aðra heilbrigðisstofnanir, þá sérstaklega Landspítalann sem hefur gert fyrir okkur fjölmörg lítil myndbönd sem við dreifum á samfélagsmiðlum einhver vandamál eða einhverja þjónustu eða eitthvað fyrirkomulag. Og þar er svona klassískt mikilvægi þess að fólk viti bara hvert á að leita. Þessi upplýsingar skipta svo miklu máli að við séum ekki að tvívinna sama verkið. Allt þetta var síðan komið í þennan gírin þegar í janúar, þetta var svona hefðbundin janúar, það var bara svolítið þungt yfir fólki, það er svona gengur og gerist, þunglindi aðeins ferði að koma og svolítið kvíði og leiði og við sjáum það svolítið meira en venjulega á þessum tíma, dimma tíma.
Það svolítið flensa, svona hálsbólgur og en það stormur í aðsí. Sóttvarnalæknir búin að undirbúa okkur undir það á þessum tíma. Svoleiðis að það skellur yfir okkur þessi veira og við þurftum nánast að stoppa alla starfsemi á einu degi. Og það sem við gerðum sem að var að við, það sem að var lykillinn að mjög góðum árangri til ég var þessi samráðsfundir sem voru daglegir klukkan 11:30 alla daga með öllum stjórnendum hjá okkur. Við vorum með allir forstjórar heilbrigðisstofnana hittust, þetta var svona cirka vikulega og stundum var það oftar. Einkareknustöðarnar voru með okkur í þessu. Við vorum með umdæmislækna sóttvarna þeir hittust reglulega og þetta var allt tímsfundir eða svona fjarfundir. Og við vorum með reglulegt samstarf tvisvar og þrisvar í viku við COVID-göngudeild Landspítalans, við læknavaktina það hver ætti að gera hvað og hvernig vinna ætti að fara fram. Og það var til þess að þetta var skilvirk og öflug vinna þar sem að tvíverknaður bara fannst ekki. Við skulum vera með svona skyndilega settverklega sem gerist bara á einu degi og það var þetta að gera þetta nánast án þess að þetta vandamál. Við erum hætt að setja bara í okkar stólinn og stofum, við erum farin út í bíla, við erum í stórum þykkum geimfaragólum að taka sýni úr nefin á fólki sem áður fyrir var nánast bara ekki gert því að það búið að tala það við okkur að sýnataka úr nefi sé ekki sérstaklega gagnleg svona í hefbundni heimsjónustu en allt í einu þetta bara aðalatriði. Við þurftum að taka landamæraskimunina á Keflavíkurflugvelli, við erum leiðbeinandi fyrir landamæraskimun á öllu landinu, við erum að taka landamæraskimun hinna síðari sem að sína kom fram, sína frá öllu fólki sem er með einkenni og svo þetta nýjasta núna að fólk getur ekki losnað á sóttkví nema að fara í sýnatöku til heilsugæslunnar. Og til þess að gera þetta, þá breyttist bara til dæmis eins og innkaupa listin sem ég að skrifa undir, ég þarf að skrifa kaupa litla pinna sem að eru léttir svona eins og þið hafi séð þessa pinna. Fyrir 250 milljónir á einu bretti. Þetta eru svona innkaup sem maður hefur aldrei séð bara í gegnum tíðina sem maður þurfti að hugsa kannski að það var 100 og 200 úrskall. Almennar sóttvarnaraðgerðir, skipulega sýnatökunar, ráða til okkar yfir 100 manns bara til að stinga í nefið og við á fólki og við komumst líka að því að það þarf ekki lækna á hjúkrunarfræðinga. Við byrjuðum á því að gera þetta í bílum fyrir utan. Heilsu gæslu stöðarnar en færum okkur síðan inn á Suðurlandsbraut þar sem öll sýnin eru tekin á sama stað og núl, og við erum með sérþjálfa fólk til þess að taka sýnin. Ég sleppi þessu þá. En áhyggjurnar núna er framhaldið þessi við verðum að tryggja aukna sjálfvirkni þegar vandamálið er núna orðið meira svona samfélagslegt vandamál, smitrænt vandamál, frekar heldur en að fólk sé svo bráð veikt akkurat þessa stundina. Þannig að við þurfum að auka sjálfvirknina, fólk eiginlega þarf bara að geta panta sér sjálft, sýnatöku, alveg eins og að panta lyfseðil. Þetta er allt í vinnslu og rafrænu skiptin eiga að duga. Áskorunin líka eins og komið hefur vel fram þar á aðrir sjúkdómar sem að fólk hefur aðeins haldið aftur af sér. Við sjáum það, fólk er að leita til okkar af því það hefur beðið lengi, kemst ekki í liðskiptaaðgerðirnar, það finnur meira til. Það bara tveggja mánuði að stoppa í ristilspeglunum því að við greinum ekki ristilkrabbamein í þá tvo mánuði og svona getum við haldið áfram og við verðum að halda áfram á þessum dúr að koma eðlilegri heilbrigðisstarfsemi sterkar inn aftur og sjálfvirkni væða sóttvarnar aðgerðirnar. Það ég hætti bara held ég. Takk fyrir. Þakka þér kærlega, Óskar. Ég var sem sagt aðeins að hraða ónum pínlítið. Þannig hefði kannski átt að fá aðeins meiri tíma. Þetta rosalega áhugavert og spennandi sem að heilsugæslan að gera núna þessa dagana. Nú, við þurfum að halda áfram í dagskrána og hún þó svolítið þétt og það sem við erum að tala í dag að það eru sem sagt áskoranir í klíníska náminu og á rannsóknastofum og svo áttum við líka eins að tala stefnu HÍ. En það koma hérna, ég ætla að kynna bara strax til leiks, þrjá næstu fyrirlesara og það er Guðrún Björk Friðriksdóttir sem er verkefnastjóri hjá okkur upplýsingamálum og hún ætlar að fjalla hjá okkur nýja kennslu og prófatækni sem kemur sér mjög vel í háskólanum og það er algjörlega búið að sparka okkur hérna inn í nútíman, COVID er búið að því. Síðan ætlum við að tala áskoranir í klíníska náminu og rannsóknastofunni og það ég Þóra Jenný Gunnarsdóttir, dósent sem fjallar klíníska námið og Eiríkur Steingrímsson prófessor rannsóknastofuna og það hafa sko verið áskoranir þarna eins og allir vita.
Og svo verður fjallað aðeins um spálíkana gerð og það er Brynjólfur Gauti Jónsson, doktorsnemi og starfsmaður tölfræðiráðgjafar sem að kemur og segir okkur frá því ásamt Þór Aspelund. Og við höfum nú aðeins heyrt af þessu í gegnum hérna fjölmiðla. Og hér þarf ég aðeins að spritta allt saman því að það er okkur upp og lagt að gera. Og alla bjóð. Svo bara setur að það á. Þetta tókst. Góðan dag, ég heiti Guðrún Björk og er verkefnastjóri upplýsingatækni mála og rafrænna kennslu hérna á heilbrigðisvísindasviði. Ég hóf störf í lok nóvember síðastliðin og var rétt farin að rata háskólasvæðið þegar fyrsta bylgja takmarkana vegna COVID-19 kom og sneri öllu við. Það má kannski telja okkur til happs að ég kem frá háskólanum á Bifröst þar sem ég fjarkennsla hefur verið í forgangi síðastliðin ár. Og jafnframt var ég sjálf fjarnemi þegar ég tók grunnnámið mitt. Því þekki ég fjarnámshugsunina mjög vel og nýtti því alla mína krafta í að miðla minni reynslu og þekkingu inn á HFS. Það var mjög misjæmt hvernig kennarann höfðu hagað sinni kennslu fram að COVID-19, hvort þau höfðu verið að nýta sér tæknina sem þá var í boði. En það var að nota Uglu og Moodle og miðlunarforriti Panopto til að miðla kennsluefnis til nemenda. Því þurfti margir að læra á það hvernig kennsluefni var sett á netið og kynnast fjarfundalausnum eins og Zoom og Teams til þess að hitta nemendur sína í rauntíma. Flestir kennara notuðust þá við Zoom og Teams og voru með kennslustund í rauntíma en það var kannski minnsta raskið enda erfitt og með mjög stuttum fyrirvara að breyta öllu kennslufyrirkomulagi. Úps, ég gleymdi að skipta glæru. Þá fyrir ég næstu. Nú. Mjög fljótlega eftir lokun háskólans miðjan mars kom fram svo yfirlýsing að sama hvort liðkað yrði fyrir fjöldatakmörkunum í byrjun maí eða ekki, þá yrðu engin vorpróf haldin í húsakinnum háskólans. Því þurftu kennarar að endurskoða talsvert námsmat námskeiðana. Rafrænt prófakerfi hafi verið tekið upp fyrir rúmlega ári áður en notkun þess hafi verið valkvæð. Mikið að kennurum breyttu námsmati yfir í símat eða lokaritgerðir, en margir fóru yfir í nýja kerfið, Inspera. Lögða mikil áhersla bæði frá prófaskrifstofu sem og frá stoðþjónustu heilbrigðisvísindasviðs að kenna á nýja kerfið, þannig að námsmat færi fram með rafrænum prófum. Og samkvæmt mínum tölum, þá voru viðtökur innan HFS ótrúlegar. Liðlega 90 próf voru haldin á sviðinu í Inspera, eða 85% alls námsmats innan sviðsins og rúmlega helmingur allra innspera prófa háskólans var frá HFS. Þannig að mig langar bara að klappa fyrir öllum kennurunum, þetta er framsækið svið og mjög öflugt fólk. Nú, fyrir ári síðan fór háskólan að innlega nýtt námsumsjónakerfi, Canvas, og strax á vormisseri fóru nokkur námskeið að vera kerf til prufu. Nota átti vorið í að kenna öllum kennurum skólans á kerfið því öll haustnámskeiðin myndu fara inn í kerfið. Það gekk eftir að öll námskeiðin fóru inn í kerfið og 340 haustanar og heilsársnámskeið eru inn í kerfinu núna á heilbrigðisvísindasviði. Canvas er einstaklega gott kerfi þegar kemur að vendikennslu og fjarkennslu. Miðlun kennsluefnis og verkefnaskil nemenda er auðveld og yfirferð verkefna sérstaklega auðveld. Auðvitað hefði verið betra ef að önnur bylgja COVID og þær samkomi takmarkanir sem kom í kjölfarið hefði verið aðeins seinna á ferðinni, þó ekki nefnum nokkra vikur. Þá hefðu kennararnir haft aðeins meiri tíma til að koma sér almennlega inn í kerfið því ekki gafst tími í vor vegna ástandsins þá. En öll lögðust við á árar og fljótlega sáu flest að Canvas var að virka sérstaklega vel með vendi og fjarkennslu úrræðum. Til dæmis voru auðvelt að taka á móti verkefnum, sérstaklega auðvelt að taka upp og miðla fyrirlestrum gegnum Panopto og Canvas Studio og tengingar í Teams og Zoom auðveldar og aðgengilegar. Auðvitað hefði verið langbest ef tími hefði gefist að snúa allri kennslu við og fara meira út í vendikennslu, það er að segja að
Kennari læsi inn fyrirlestrana og miðlaði þeim á netið í gegnum Canvas og hafði svo stutta fjarfundi þar sem kennarar og nemendur ræða saman efni fyrirlestursins í rauntíma. Margir kennarar fóru þá leið, en í flóknari námskeiðum þar sem fjölda margir kennarar koma að hverju námskeiði, þá var auðveldara að vera með kennslu í rauntíma og í gegnum Zoom og Teams. Oft voru slíkir fyrirlestrateknir upp, en það erfitt að mæla áhorf á þá og hvort nemendur hafa verið að nýta sér upptökurnar. HFS nýtti einnig Canvas á nýstálega máta og fór þá leið með nýnema að skrá alla nýnema hverra deildar og námsbrautar fyrir sig í sérstök námskeið. Innan hvers námskeiðs voru nemendur svo settir í hópa eftir aldri og búsetu. Hver hópur hefur sitt heimasvæði á Canvas þar sem þau geta stofna umræður, deilt skjölum og haft samskipti sín á milli. Þetta var hugsað sem leið fyrir nýnema að fá einhver tengsl við samnemendur, en auðvitað erfitt að hefja háskólanám án þess að hafa möguleika og mynda strax tengslanet. Reynsla á þessa hópavinu hefur ekki verið tekin út, en samkvæmt kennslustjóra heilbrigðisvísindasviðs eru engu að síður þó nokkuð að nemendum sem vera að nýta sér þetta. Einnig býður Canvas upp á það að nemendahópnum sé skipt upp í hluta, þannig að hver hluti aðskilin og getur kennari til dæmis ákveða að hitta einn hluta einn daginn og annan hluta hinn daginn, sett fyrir verkefni með sinkorum skilafrestinum og sent tilkynningarinn á sinkort hlutin og jafna þannig út það álag sem myndast vegna samkomutakmarkana í stórum og mannmörgum námskeiðum. Þessi upptalning bara brotabrota því sem kerfið getur, en öll erum við að læra á það. Aðaláhersla mín í upphafi annar var að koma námskeiðunum að stað, að grunn upplýsingar voru fyrir hendi og að nemendur og kennarar vissu hvað var í framundan. Svo hægt og rólega læra bæði kennarar og nemendur betur og betur á kerfið og það mun stækka og dafna. Ég því afar þakklátt á þessum sérkennilegu tímum að hafa haft yfir að ráða frábærum lausnum í rafrænni kennslu, hvort heldur sem Canvas, nýja námsumsjónakerfið, eða Inspira, rafræna prófakerfið. Með samstilltu átaki kennara og aðstoð frá kennslusviði og prófaskrifstofu, þá hefur þetta tekist að mínu mati afburða vel og að því sögðu þá þakka ég fyrir mig. Fyrir góður og Nú komið þið sæl. Ég ætla aðeins að ræða áskoranir í klínísku námi á tímum COVID í Háskóla Íslands og þessar áskoranir nú við allt heilbrigðisvísindasvið en mér langar að segja ykkur söguna okkar í hjúkrunarfræðideild sem allavega hluta af henni. Þegar ég var að undirbúa þetta erindi og Inga bað mig það, þá hérna ákvað ég að rifja þessu tölvupóstana og finna þetta að byrja að hugsa. Þetta var eins og að lesa sko vísindaskáldsu. Þetta var ótrúlegt að fara í gegnum öll skilaboðin og allt sem gekk á hérna, sólarhringana og rétt fyrir 16. mars. Þetta er staðan hjá okkur, hjúknarfræðideil 16. mars þegar samgöngubarns gellur á. Það fyrsta ár 35 nefndur. Eiga fer eftir að vera í námi og öldrunarstofnunum allt Reykjavíkursvæði. Það ekkert klínist nám á öðru ári. Á þriðja ári erum við með þannig fyrirkomulega að við erum með klínist vor, alveg frá bara byrjun janúar og fram í loka maí. Þannig að þar voru allir nefndur í einhverju klínisku námi á heilsugæslu og Landspítala. Á fjórða ári vorum við með barnahjúkrun og vettvangsheimsóknir, Þannig að það var heilmikið sem þurfti að takast á við. Það var náttúrulega ákall sem kom. Mikilvægt að halda námi í heilbrigðisvísindum gangandi til þess að við getum útskrifa heilbrigðisstarf sem framtíðarinnar. Hvort það var ekki Inga sem sagði það. Og síðan var það náttúrulega bara frá Landspítalanum til okkar að það þarf hreinlega að loka deildum á LSH ef þriðjársnemar koma ekki til vinnu í sumar og ef ekki verður hægt að útskrifa fjórðársnema. Þannig að það var Þetta og ég ætla að sýna ykkur, þetta þessi þriðja árið, svo ég taki það sem dæmi. Þetta skipulagið sem við minnum eftir og það eins gott ekkert komið fyrir til þess að hérna raska því. Þarna sjáum við og í 12. viku skellu samgöngubann á og hér eru nefndur að fara á milli leiflækningadeilda, þeir eru á aðgerðadeildum, geðdeildum, öldrunarlækningadeildum,
heilsugæslu þannig að þeir eru meir og minna út allan spítalan. Nemendur eru eiginlega flest allir í vinnu í hjúkrun á meðan þeir eru í námi. Þeir þannig að þá kom strax upp þetta að það þyrfti að takmarka ferðir á milli deilda og milli hús og milli stofnana. Þetta var strax orðið bara svolítið stórmál. Þannig að við ákvaðum að bregðast rætt og vel við, gerðum könnun og sendum til allra nefnda hvar eru þið að vinna. Tókum allar þessar upplýsingar og unnum út frá því og ákvaðum að allt klínisnám skildi fara fram á þeirra starfsvettvang. Og þá geti ímyndað okkur, það var mikið flækjustig. Einhver eru að vinna í heimahjúkrun, einhver eru að vinna á öldrunardeildum margir, eru að vinna í rauninni út allt og að Landspítala líka. Og það þurfti að aðlaga öll verkefni. Þið voru kannski að taka öldrunahjúkrun á gjörgæsludeild eða aðgerðasjúklinga á öldrunardeild. Þannig að það þurfti bara að aðlaga og finna tækifærin. Þau eru alls staðar. Ég fekk það svona verkefni að endurskipuleggja og veri í svona miklu sambandi við alla stofnanir, senda lista, ganga frá hvar allir áttu að fara og hvort það væri í lagi, að þeir mættu koma á þessu stofnun og hver alltaf taka á móti þeim og í hvað nám voru þeir að fara og svo framvegis. Við kennarar, umsjónakennarar, allir unnu mikið að því að endurskipuleggja, taka við persónulegum úrlausnum, jafnvel veita nefndur stuðning. Nefndur voru jafnvel sjálfur í sóttkví, einhverju voru basshafandi, höfðu ágjur af því. Nú, einhverju greindust með COVID, þannig að það var allt mögulegt í gangi. Og við vorum eiginlega við síman, 24 tíma sólarhringsins og tölvupóstinn. Og það voru fyrirspurnin eins og, var að koma vakt í heimahjúkrun og á að mæta á hjartadeildi fyrramáli í klínist nám, má ég það? Þetta kom klukkan 11 á sundarskvöldi. Þannig að það var, og auðvita, vill maður reyna að hjálpa nefndum að leysa öll þessi mál. En þetta gekk. Það var náttúrulega netvæðing á einni nóttu, eins og Guðrún búin að fara yfir. Tækifærin eru víða og nefndu gátu alltaf haft samband við okkur. Þeir sem áttu eftir að fara í vettvánsheimsóknir allt, að þeir unnu og gáðu sig fram við að vinna með rekningateiminu, sem var frábært, en fyrst og fremst er ég stolt. Stolt af því að hafa verið í þessu frábæri samstarfi nefnda, deildaforseta, kennara, stoðþjónustu, stofnana og hjúkrunarfræðinga. Og það skiptir máli að hafa þetta skýra boðleiðir og umsýsla á hendi fára einstaklinga. Þó að það hafa gengið vel, þá ætli ég ekki að segja það að við myndum vilja gera þetta aftur. Takk fyrir. Já, komið sæl, Eiríkur heiti ég Steingrímsson, prófessor í læknadeild og ætla að segja ykkur aðeins frá þessum áskorunum sem við stóðum frammi fyrir á rannsóknarstofunni. Og þá ég að tala rannsóknarstofu í lífvísindum, lífvísindasetur. Og þar eru við náttúrulega með kannski svolítið öðruvísi aðstæður heldur en víðast annar staðar. Við erum þá með mikla nánd nemenda, við erum með lítið pláss. Hér er mynd úr rannsóknarstofunni, frumuræktunarstofunni, þetta er stutt á milli, það er erfitt að halda sig innan 2 metra reglu. Það er mikið samstarf, það er mikið samtal. Svo er hitt sem er kannski einkennandi, við erum að vinna með lifandi frumur í rækt og við getum ekki hlaupið út frá þeim. Við erum með dýramódel, ávaxtaflugur, við erum með mýs, það þarf að fóðra þetta, það þarf að skipta á þessu, það þarf að hugsa þetta og það er ekki þetta að hlaupa út 1, 2 og 3. Það er hægt að þegar maður er með frumuræktir, þá er hægt að frysta það niður, geyma í fljótandi köfnurefni, frosnar bara og svo er þetta taka upp aftur. En þegar maður er að útbúa einhverja línur til langs tíma, þá getur það tekið marga mánuði og það hlaupir maður ekki frá því heldur, það getur verið dýrt og þá eyðileggjast kannski verkefni nema. Þannig að það þarf að hugsa þetta.
Þannig að það væri raun ekki hægt að þegar að hérna samkomubann kemur á þá er ekki hægt að loka bara og senda alla heim. Þannig að við skiptum þessi hópa og dagsetningin í okkur allavega þeim okkar sem erum í hérna á Sturlugötunni var 13. mars því þá byrjaði íslenska erfðagreining að skima og þá var bara húsinu lokað fyrir öllu nema þeim sem voru í skiminastaðinu. En við fengum þó undanþágu fyrir fólki sem var að vinna með svona frumulínur og krispulínur búa til frumulínur til langstíma, þeir sem unnu með tilraunadýr og annars slíkt, þeir fengu að vera áfram og þeir unnu þá tveimur vöktum fyrir hádegi eftir hádegi og það var ekki skörun á milli þessara hópa. Og það var reynt að gera þetta þannig að það var aldrei sami einstaklingur eða aldrei fleiri en tveir í frumuræktun aðstöðu og annars slíkt og passað upp á smitvarnir. Aðrir voru einfaldlega sendir heim og allir kennararnir héldu sig heima og byrjuðu bara að stjórna sínum rannsóknarstofum heima frá sér í gegnum Zoom og Teams, eins og náttúrulega aðrir þurftu að gera. Við skiptum þessu svolítið samt upp eftir því hvers konar, hvað við gerðum við nemendurna, fór svolítið eftir því hvers konar nemar þetta voru. BS-nemarnir sem að voru í verkefna, tengdum hérna, verkefni hjá okkur, komu í svona rannsóknarstofuverkefni, við bara sendum þá heim. Alveg sama hvenar þeir byrjuðu, hvort þeir voru nýbyrjaðir ekki, þeir fóru bara heim og þeir skrifuðu þá ritgerðir bara fræðilegan kafla eða eitthvað slíkt. Eða þeir höfðu náð að gera einhverja verklega þætti og þá skrifuðu þeir það. Það var bara einfalt. Erlendinemar, það var aðeins flóknara, við fáum mikið af svona interns eða starfsnemum sem að koma til okkar í 36 mánuði og þeir voru nú flestir fóru heim til sín. Það voru alveg dæmi það, það var einn nemandi sem kom til Íslands tveim dögum eftir samkomubann og hún eiginlega vildi bara alls ekkert fara heim þannig að hún var bara í tvær vikur í sótkví og svo var hann að vinna í svona greiningarverkefni og fór svo heim að því hérna fór svo bara inn í rannsóknarstofuna þegar að hérna samkomubanni lauk og hélt áfram og skoðaði tilgátu sem var til úr þeirri vinnu þannig hún gerði mjög fína vinnu hérna. Aðrir þá að skipta þetta líka svolítið máli hvar þeir voru doktorsnemar eða þeir sem voru lengra komnir þeir fóru bara heim að skrifa skemur komnir doktorsnemar og mastersnemar með frumur rækt þeir urðu bara að gera svo vel að halda áfram að vinna með frumurnar og gera það á svona vöktum. Það var einn doktorsnemi sem byrjaði hjá mér tveim vikum fyrir samkomubann. Hún kom frá Víetnam tveim vikum fyrir og hérna svo þurftum við bara að senda hana heim en hún notaði tímann til þess að greina gögn sem eru til á netinu og til þess að vinna úr skrifaði sína fyrstu grein sem nú birt. Þannig að þetta sýnir kannski svolítið hvað það erfitt að halda aftur af svona ungu vísindafólki og það var það sem við þurftum að gera, við þurftum að halda aftur af því í marga mánuði. En þetta fólk er svo self-motivated, það fer bara og vinnur, gerir eitthvað gagnlegt. Hvort sem það eru BS-nemar eða hérna, þannig að þetta var svolítið sérstakt vandamál og þurfa bara hreinlega að loka á fólk og senda það heim. Nú eftir samkomubann, þegar því lauk, þá hérna gerðu við alls konar breytingar á til dæmis á skrifstofunni, þá færðu við borð til og fækkuðum til að tryggja tveggjamentareglina, settum við skilrúm, takk fyrir þau Inga, veit ég gott útbúin að fá reikningin. Við bættum líka skipulagið í frumræktinni, settum við upp svona bókunarkerfi í Teams, þannig að við erum með tímatakmarkanir og fjöldatakmarkanir og svona umgengnisreglur sem við erum hert mjög vel á. Og það er eiginlega ótrúlegt hvað eðli starfsemi komst fljótt í gang, fólki kom bara aftur og það var mjög fegið að vera komið aftur og geta byrjað. Og vonandi þurfum við ekki að hætta aftur núna, það verður ekki gott ef við þurfum að gera það aftur. Það er engin tilfelli COVID þekkt í lífvísindasetri, það hefur ekki verið nein vandræði með það en hérna sem betur fer, enn sem komið er. Nú, framtíðin, þetta hefur valdið mikilli einangrun, það er ennþá einangrun, ráðstefnur og námskeið hafa fallið niður, alþjóðlega ráðstefnur og námskeið og líka allar fyrirlestrar hérna, þetta er náttúrulega slæmt fyrir alla, sérstaklega doktorsnema og nýdoktora. Og þetta mun öruglega hafa líka áhrif á framtíð ungs vísindafólk sem er að leita sér að vinnu því það er enga vinnu að fá, það er engir að auglýsa, það er hérna og engir að fara í atvinnu viðtöl þessa dagana. Samskipti við erlenda samstarfsaðila eru miklu minni en áður. Ég hef þó mætt í eitt svona e-apero kokteil á netinu, það var áhugavert. Það er víða miklu hægari starfsemi vísindahópa heldur í hér. Við erum í rauninni mjög góðu ástandi. Vísindahópar í Þýskalandi, Svíþjóð eru kannski allt í lagi, Bandaríkjunum, Bretlandi, þeir hafa ekki mætt í vinnuna ennþá. Þeir eru ennþá 50 heimahjásur 50 í vinnunni eða jafnvel ekki komnir í vinnuna.
Svo eru vísbendingar það að vísinda konur hafi farið verið út úr COVID en karlar og það eitthvað sem við þurfum að skoða. Þannig að hérna, þetta nú þessi áhrif og við vonum að þetta nýja, þessi nýja bylgja sem að virðist vera að rúkast það núna fari ekki að valda meiri vandræðum og verði hægt að stoppa hana fljótt. Takk. Já, góðan daginn. Við erum hérna tveir komnir saman, Brynjólfur Gauti Jónsson og ég, Tóra Aspelund. Ég ætla að byrja með stutta kynningu og svo tekur Brynjólfur við. Við ætlum aðeins að segja frá starfinu við spálíkanið sem að spratt upp úr farvegi ýmissa rannsóknastofnana þar á meðal tölfræði ráðgjafarinnar sem starfrækt á heilbrigðisvísinda sviði þar sem að Brynjólfur starfaði með þegar við vorum að byrja. Brynjólfur er einnig nemi í hjartavend og ég kem úr miðstöð í lýðheilsuvísindum, þannig að mættust margir heimar. Ég ætla bara að rifja upp hvernig þetta leit út í fyrstu bylgjunni og rifja upp þessi orð kannski Kára Stefánssonar, ekki til fallegri mynd en þessi. Og þannig að sjáum við sko smitin, uppsöfnuð þarna gula línan sem reyndar út þetta tákn fyrir þeim sem hafa náð bata en auðvitað alveg í takt við fjölda greindra smita. Og svo bláa kurvan sem eru virkusmitin á hverjum tíma og þetta eru ótrúlega falli lögun á þessum kurvum, satt að segja, algjörlega symmetrísk þarna bláa kurvan og þessi sérstaka S-lögun þarna á smitun. Þórólfur segir, hún lítur að vera falleg því við erum öll að sýna það. Við erum auðvitað allir þessari kurvi einhvern hátt, við tókum þátt í að ná þessu niður eða sem fengu COVID-jafnvel og svo framvegis. Það sem óvenjulegt hér þessi hraða sveifla upp á við sem gerist mjög hratt, sagði Þórólfur. Og bætti við Ísland hefði raun fengið heilan farma flugvélum með COVID. Skulum ekki gleyma því að í fyrstu bylgjunni fengum við einmitt farma flugvélum með COVID. Það er öðruvísi núna í þessari bylgju. Við stoppum það svolítið af. Þetta þessi kurva á sér nafn í vísindum. Þetta raunverulega vísindalegur ferill sem raunverulega ótrúlegt, ef við hugsum út í það. En þetta svo kallað logistik eða S-laga vöxtur. Þessar niðurstöður svona hegðun faraldar, kannski undir ákveðinni stjórn eða það sem hann tæklaður. Hann var kominn fram langt síðan, þarna alveg í byrjun mars og að mér sér bara byrtum hann grein á MedArchive 12. mars. Niðurstöðuna frá Kína. Þannig að þetta var alveg nokkuð þegar vita hvernig þetta myndi fara ef þeir tekið á þessu. Samt veit ég akkur að sum lönd bara fór ekki strax í það, en það raunir svo. En við gerum þetta vel. Spáin okkar, við tókum bara það ákvörðun að við skuldum spá framganginum miða við að það næðist svona svipu tök eins og þar. Og það gekk eftir. Og þarna sjáum við hvernig þessi smit hérna söfnuðust upp bara nákvæmlega eftir svona S-laga kurvi. Og þetta verður mögulega mjög merkilegt, en sko maður veit aldrei þessi bylgi kannski aðeins öðruvísi og nú ætlum ég að byrja Brynjólf aðeins að taka við og segja hvernig hann hefur hugsað þetta svolítið upp á nýtt og kemur með svolítið svona ferska sýn inn í þessa bylgju og hann fekk ekkit sumafrí af því að hann var bara alltaf að pæla í COVID og við vitum að Brynjólf er með svolítið einstaka hæfileiku, við ætlum að taka hérna við. Takk fyrir þetta, Tór. Ég Brynjólfur Gauti Jónsson. Má ekki að renna hérna stuttlega yfir. Ríkla borða fleira. Já, hann nefndi það, Tór, að þetta er svona vísindaleg kurva í raun. Það hafa í 200 ára eða meira hefur mikið að merku vísindafólki stundað rannsóknir á bak við þessar S-laga vaxtarkurfur sem eru í raun bara fólk að finna bara hvernig get ég táknað vöxt með einhverju hámarki. Þannig að þetta nafn S-laga kurfur eru einn svona yfirheiti yfir bara alls konar vöxt með hámark sem er þá ólíkt þessum veldisvísisvexti sem sést þarna líka, sem hefur raun þá ekkert hámark. En allavega, núna erum við sem sagt þá komin með einhvers konar spá fyrir greindsmit á þessari mynd
En hvernig skilar það sér í kannski spáið að tölur fyrir sjúkrahúslegur? Því að það var nú eiginlega svona helsta ætlunarverk okkar að finna einhvers konar spá fyrir álag á sjúkrahúsið. Og þetta hefur verið mikið vandamál fyrir bara starfshópa vísvegar heiminn, bara í öllum löndum. Og þar fólk mikið að svona kannski velta því fyrir sér hvernig þau geta reiknað heildarfjölda smita, ekki bara greindra smita. Það allir alltaf verið að finna sko hversu margir hafa smitast í alvörunni, ekki greindir. En við erum nú verið sniðgengum svolítið það vandamál. Við fórum að mætti segja við hefum farið svona Fermi í leiðina, en Enrico Fermi var frægur eðlisfræðingur. Hann var frægur fyrir að vera með mjög góðar ágískanir, svona aðferð til þess að gíska á hluti. Ef að þú átt að gíska á það hvað eru margir píanostillarar í Boston, þá gískar ekki á það. Fyrst pælur í því hvað býr mikið af fólki í Boston, hvað heldur það sé mikið af fólki per píanó og hvað ætlaði það þurfi ofta að stilla píanóið og svo framvegis. Frekar hann að fara beint í töluna, þá finnur þú svona auðveldari millileiðir. Þannig að við sem sagt, í staðinn fyrir að reyna að finna einhvers konar spá fyrir heildarfjölda smita, þá spáðum við bara fyrir fjölda greindra smita. Mun auðveldari vandamál, af því þá getum við bara notað gögnin sem liggja fyrir. En svo þegar við viljum einhvern veginn nota þær tölur til þess að spá fyrir fjölda sjúkrahúsinnlagna, þá þurfum við að gefa okkur eitthvað að forsendum. Og hér sjáum við svona dæmi forsendu, þetta gæti kallast á íslensku svona orsakarit, að sem sagt punkturinn áhættuþættir er með ör inn í alvarleika sjúkdóms af því að áhættuþættir hafa áhrif á alvarleika sjúkdóms þíns. Og alvarleiki sjúkdómsins sem er örvarinn í líkur á spítalainnlögn og líkur á greiningu af því að ef þú ert alvarlega veik eða veikur þá er meiri líkur á að þú greinist eins og maður sá í Svíþjóð í vor þá sem sagt var sem sagt aldursdreifingin í Svíþjóð var öðruvísi en hér af því að þau voru að greina minna þau voru að greina meira bara á sjúkrahúsi og þá eru svona hærri hlutfall greindra eldri og sem sagt og það sem maður getur fengið úr svona orsakariti er að við getum séð sko skilist á eitthvað þannig að ef ég tek eitthvað með í reikningana er þá eitthvað annað óháð einhverju. Þannig að með einhverjum svona litlum forsendum þá fengum við það út að ef að við erum með tölur fjölda greindra smita og líkur á spítalainnlögn þá gátum við einhvern veginn metið fjölda á spítala. Og við fengum með mitt sem sagt einhver svona rannsóknir á líkum á spítalainnlögn frá Imperial College í mars reiknað frá gögnum í Wuhan. Og hér sjáum við sem sagt myndrit vinstra megin er sem sagt dánatíðin út frá COVID reiknað frá Wuhan í mars og hægra megin er þetta frá sem sagt MRC Biostatistics Unit sem var reiknað í júlí. Og við sjáum bara hvað sem sagt hérna gögnin frá Wuhan, það var alltaf verið eitthvað gagnrýn á þau en þetta bara mjög svipað það sem hefur reiknað seinna meir í júlí. Og við notuðum ekki gögnum dánatíðin heldur spítalainnlagnir og að einhvern veginn kom okkur bara svolítið óvart hvað það gekk vel. En þessi bylgja sem núna í gangi, það mætti kalla hana, hún öðruvísi. Eins og Tór var að segja áðan að fyrir bylgjan fór mjög hratt upp, kannski þegar vorum að flytja inn eða flugvélar fullar af COVID, og núna þetta meira svona grassera. Þannig að það stendur hérna að þetta sé önnur gerð af kurfi núna, en í raun og veru er þetta sama gerðin af kurfi, bara annað sér tilfelli. Þannig að sumarið kannski hjá mér fór svolítið í það að finna svona líkan og útvíkka það, þannig að eitt líkan sé sér tilfelli. Já, og ég held ég segi það bara gott núna. Takk fyrir okkur. Heyrðu, kæra þakkir öll sumul. Þetta mjög áhugavert og spennandi. Og við erum bara svona nokkurn veginn á tíma, bara aðeins, þetta bara frábært. Heyrðu, núna ætlum við að fara yfir í seinni helmingin sem stefnan. Á sviðinu og sín og hún Brynhildur K. Ásgeirsdóttir, forseti sviðsáðs, nemenda heilbrigðisvísindasviðs, mun koma fyrst og fjalla sín stúdentaráðs og því næst mun hann Hákon Rafn Sigurðsson, prófessor og verkefnastjóri í tengslu við nýtt hús heilbrigðisvísindasviðs, koma og segja okkur frá framkvæmda og tæknisvið, HÍ. Svo mun sviðsforseti Inga koma hér síðust í pontu, segja nokkur orð og slíta þinginu. En núna ætla ég bara að bara bjóða hana Brynhildi, velkomna hingað upp.
Já, sælæll. Ég heiti Brynhildur og ég þriðja árs læknanemi. Þannig að ég stundan á hérna við heilbrigðisvistasvið. Og ég mætt hérna í dag sem fulltrúi stúdenta. En í starfi mínu sem stúdentaráðsliði og forseti sviðsráðs nemenda á heilbrigðisvistasviði þá reyni ég í einu öllu hvert sem ég fer að miðla sín og rödd stúdenta. Og ég kom nýtt í dag til þess að koma með nokkra punkta einmitt stefnu heilbrigðisvistasviðs og stefnu háskólans sem á að fara endurskoða núna á næstunni. Og svona ræða við ykkur mikilvægi þess að taka rödd nemenda með í reikningin. Nú, í núverandi stefnu háskólans þá er klausa ýmiss konar aðgerðir varðandi samstarf við atvinnulíf, samráð við menntamál yfirvöld og að sérfræðiþekking háskólans sé nýtt í samfélaginu. Þetta eru alltaf auðvitað frábæri punktar, en í þróun og endurbætingu nýra stefnur, heilbrigðisvistasviðs og háskólans í heild, þá tel ég mig núna til þess að brýna fyrir ykkur mikilvægi þess að hafa nemendur með í samráði. Förum ekki bara í aðgerðir varðandi samstarfi atvinnulífið, förum í aðgerðir varðandi samstarf nemenda og kennara í þróun kennsluefnis eða í stefnumótun. Eflum ekki bara samráð milli háskólans og menntamála yfirvalda, eflum samráð milli stjórnsýslu háskólans og nemenda. Sjáum ekki bara til þess að sérfræðiþekking háskólans sé vel nýtt í samfélaginu, nýtum okkur líka þá sérfræðiþekkingu sem nemendur hafa. Því háskólanemar eru jú sérfræðingar í því að vera háskólanemar. Nýtum okkur þá sérfræðiþekkingu. En háskólanemar eru náttúrulega ekki bara sérfræðingar í því að vera háskólanemar. Við erum fjölbreyttur hópur með þekkingu á breiðu sviði og við stefnumótun er gríðarlega mikilvægt að nýta sér þetta. Nýtum okkur þekkingu Q-félags hinsegin stúdenta sem eru sérfræðingar í málum hinsegin fólks. Nýtum okkur Feministafélag Háskóla Íslands og Hugrúnu geðfræðslufélag. Nýtum okkur málsvara stúdenta í Stúdentaráði Háskóla Íslands sem geta veitt innsýn í upplifun og skoðanir stúdenta. Allt getur þetta veitt sérfræði þekkingu sem stjórnendur heilbrigðisvistasviðs og háskólans í heild hafa ekki endilega. Og það er erfitt að kenna gamlum hundi að sitja og allt það, en eins og þið sjáum við þá er ekki langt að sækja í fræðslu og upplýsingar ef við bara gefum sérfræðingum sæti við borðið. Mér finnst mikilvægt að hrósa fyrir vel unnin störf og þess vegna langar mig að nefna stutta sögu eða svona upplifun mína frá ungþveitinu öllu hérna í vor. En á þeim tíma var allur bekkurum minn í læknisfræðinu í sóttkví. Og á þessum tíma þá einmitt leitaði kennari til okkar. Hann leitaði ráða hjá bekknum mínum og spurði hvernig við myndum vilja hátta kennslumati og skipulagningu prófa á þessum tíma. Bara það að vera spurð álit skipti okkur ótrúlega miklu máli og mér leið einhvern veginn loksins eins og ég væri að hafa almennilega áhrif á námið mitt. Og það er náttúrulega ótrúlega mikilvægt að nemendur fá að vera með í ráðum þegar kemur að ákvörðunartökum sem kemur þeim við. Og það er bara greiðlega mikilvægt að við getum unnið saman öll. Við erum öll fullorðinn og við erum öll saman í liði. Þetta er ekki eitthvað svona við á móti þeim dæmi. Háskólasamfélagið er okkar allra. Nú, gildi Háskóla Íslands eru akademískt frelsi, fagmennska og jafnrétti. Núverandi stefna er að gera góðan háskóla enn betri og með aukinni þáttöku nemenda í stefnumótun og áherslu á að raddir þeirra verði tekna með í reikningin, stuðlum við að háskólasamfélagi sem hentar öllum. Háskólanemar eru í fullri vinnu við það að vera í háskólanámi og hljóta því að hafa eitthvað fram að færa sem getur gert þennan frábæra háskóla enn betri. Það er allavega mín sérfræðilega skoðun. Og með aðkomu stúdenta og allra þeirra þekkingar og fjölbreytileika sem þau búa yfir, þá getum við gert háskólasamfélagið, við getum búið til háskólasamfélag sem blómstrar. Takk hérna fyrir mig.
ég sé þetta ekki hér. Komið í sæl, ég heiti Hákon Hrafn og prófessor í lyfjafræði og verið núna í verkefnastjóra starfi fyrir nýtt hús heilbrigðisvísindasviðs. Þetta náttúrulega öðru sér starf en að vera prófessor í lyfjafræði, en ég get sagt að það hérna bara gaman vegna þess að fólk áhugasamt þetta hús, þannig að það auðvelt að hitta fólk og sem venjulega erfitt að hérna fá tíma hjá fólki, það allir mjög uppteknir, en þegar kemur að þessu húsi þá allir mjög áhugasamir. Þessi mynd sem við sjáum hérna ekki mynd af húsinu eins og verður, þetta bara svona hérna forhönnun, það sem teikna dæmi hús eins og það gæti litið út. Það sem sagt mun verða af hluti af lækningarði eða lækningarður og þetta hús verður sem sagt svona saman og þið sjáum það kannski á þessari mynd þar sem að það sem sagt svart þarna á myndinni, stendur 06 á því, inn í græna stóra hringnum. Þannig að því kannski áttið ykkur betur á því hvar húsið mun rísa og nýja landspítalinn er þannig að rétt við hliðina og svo er rannsóknarhús landspítalans sem á líka að byggja og það vera tengingar úr nýja heilbrigðisvísindahúsinu, vera tengingar í bæði þessi hús sem mikilvægt. Svo þarna líka lítill hringur sem er Eyrberg, ef við munum nota Eyrberg áfram. Við erum með kannski að það eru augljóst að markmið í rauninni, þetta kannski tengist stefnu sviðsins. Mér finnst þetta alltaf að vera aðal markmið er að við séum svolítið að búa til sviðið eins og við viljum sjá það til framtíðar. Sviðið búið til rauninni úr sex deildum upphaflega og þetta eru bara sex sjálfstæði deildir og sem að þú veist, það tekur tíma að fá fólk til að vinna saman og gera hlutina saman og það sést kannski best á sviðskrifstofunni sem hefur verið að stækka og þar hefur verið að koma í stoðþjónusta og fólk er að meðtaka þetta meira og meira og núna höfum við, myndi ég segja, fólk á heilbrigðisvísindasviði einstakt tækifæri, myndi ég segja, til að gera svið eins og við sjáum það til framtíðar og það er að telja upp endalaust á kostum, ég hef búin að setja nokkra punkta þarna inn. Það fer eftir hvað sviði talið við, ef við tölum við framkvæmdasviði þá var alltaf horta á þetta sé fjárhagslegt hagræði í þessu. Við erum meira að horfa á að þetta sé aðstaða fyrir okkur, þetta sé betri aðstaða fyrir nemendur, betri aðstaða fyrir starfsfólkið, ný aðstaða fyrir rannsóknir og meðal annars er gert náttúrulega ráð þarna fyrir heilbrigðisvísindastofnun. Þetta á að auka samvinnu og maður heyrir það á fólki sem maður tala við að það er ekki að horfa á að flytja sig inn í eitthvað nýtt hús eða sína starfsemi, heldur að vera að horfa á hvernig getum við núna flutt saman inn í eitthvað nýtt og búið til eitthvað saman, það sem núna dreift á marga staði. Þannig að ég myndi segja að þetta væri bara mjög bara mjög spennandi verkefni sem að við erum vonum að gangi vel. Fólk er alltaf spennt að vita tímalínuna í þessu og það er viljandi sem ég seti ekki inn neina ártöl þarna, en auðvitað erum við að horfa á að endin á þessari línu sé svona kringu 2025 og það á að vera nokkuð raunhæft. Við erum rauninni staðan er þannig í þessu núna að fór athugun er búin og þessi það sem er kallað frum athugun er stýsla sem var stýsla upp á 40 eitthvað blaðsýr. Hún fer, sem sagt, þessi stýsla fer inn í fagráðuneytin og er þar til umsagnar og þarf í rauninni að fá samþykki og svo er samstarfsnefnd opinbera framkvæmdir, þar sem stendur en SOF sem að í rauninni gefur okkur grænt ljós á þetta og þá er hægt að fara í þessa frumhönnun og það er ekki búið að taka ákvörðun hvernig útboðið verður, hvort að við hönnum og að vera síðan útboðið eða hvort að vera kallað forval. Þetta allt eftir að koma í ljós, en síðan náttúrulega bara við viljum að þetta gangi sem hraðast fyrir sig, en eins og ég var að skilja þá tekur þetta allt sinn tíma. Mín vinna hefur kannski verið svolítið í kringum notendahópa og þeir voru skilgreindir í upphafi, en
síðan hefur það svona þróast yfir það að þetta meira svona fundir maður og mann eða fundir með deildafósitum eða þetta ekki svona stórir hópar og uppur þessari vinnu hefur sem komið í ljós að tala við fleiri aðila. En þetta var skilgreint sem svona notenda hópur í kringum mannauð, bæði varðandi þessa nýju sviðskrifstofu, því að hugmyndin náttúrulega að það verði ekki deildaskrifstofur eitthvað staðar dreifðar heldur verði bara ein stór skrifstofa, það sem öll stoðþjónustan verður á einum stað sem sagt. Og vinnu aðstæðan skiptir máli náttúrulega fyrir starfsfólk. Varandi kennslu er náttúrulega verið að skoða fyrirlestra sali og hvernig þeir verða til framtíðar og það hefur eins og hefur kannski komið hérna fram á þessu þingi varandi COVID og þá bara varð allt inn einhver stökkbreyting í kennsluháttum og sem er ekki svona alveg búið að reikna inn í hvort það verið varanlega eða hvort það verið farið tilbaka og kannski verið bara eftir 5 ár leið að því hvernig var kennt fyrir einhverjum árum en kannski verið líka komist að því að þetta var bratt skref sem að verður kannski einhvern megin svona tekið tilbaka, það var bara eftir að koma í ljós. En allavega þetta eru svona hóparnir, þessi sem eru þarna þrír neðstu eru ekki virkir ennþá og við erum svona aðeins byrja að skoða samlingu með LSA og þá aðalega rannsóknarhúsinu sem verður þarna við hliðinu. Aðeins tölur til að kannski átta sjá því hvað þetta er. Sko húsið kannski ekki rosalega stórt, við erum að tala að sviðið með tæplega 20 fermetra sem gert ráð fyrir svona á næstu árum. Þessi nýbygginga 6600 og til samanburðar er læknagarur 8800 og Eyrberg, eins og það verður notað áfram með 4200 fermetrar. Eyrberg verður í framtíðinni verður það rifið þannig að og það eru stækkunar möguleikar á lóðinni, það er rauninni gert ráð fyrir að megi byggja alltaf 14000 fermetra. Þannig að við erum rauninni eigum ennþá eftir inn í annars svona hús þess vegna eftir hvernig þetta þróast. Þannig að þetta er ekki lokað þó að þetta hús verður bara byggt. Kostnaðurinn er eins og hann var reiknaður út í apríl fyrir þessa frum athugun og þá er kostnaðurinn við nýbygginguna 5,3 milljarðar og þegar nýbyggingu er lokið að þá verður farið endurbætur á læknagarði og einhverju leiti Eyrbergi sem er gert ráð fyrir að kosti 2,7 milljarða og svo er mikilvægt atriði þarna að það verði síðan búnaður verði endur nýjaður. Þannig að við séum ekki bara flytja inn í steinsteypuna, heldur við séum flytja inn í góða aðstöðu. Og þetta er hérna á, sem sagt, eins og þetta er reiknað í dag, er þetta með 8,5 milljarður og eins og þetta er reiknað fram til ársins 2027 með að við ákveðna spáum hvernig byggingar kostnaður þróast, að þá er þetta kannski 9,5 til 10 milljarðar. Og auðvitað það sagt með öllum fyrirvörum. Þannig að ég held ég ljúki þessu bara með að sýna, við getum séð hérna svona dæmi, þetta er bara mynd það sem við getum séð hvernig þetta geti lítið út en þá eftir að fara í þessu hönnun, þessi hús verða sem tengt saman, læknagarður og þetta nýja hús og það að nota Eyrberg að þegar maður skoðar þetta á korti og labbar hérna frá horninu þegar þetta svæði verið tilbúið þá er í rauninni orðið mjög stutt að labba í Eyrberg. Það er lengra að labba núna frá lækningar ef maður fyrir hotni og það er risastór grunnur og svona. Þannig að þetta svæði í heild verður, það verður styttur á milli heldur en fólk kannski heldur í dag. Takk fyrir. Já, gott fólk. Ég ætla að byrja hér á sprittuninni allri. Ég sé að ég þarf svolítið að stytta mig og ég er svona að hugsa þá meðan ég er að þessu. Hvernig ég geri það. Og hér förum við svona og ég sæki kynninguna mína hér. Já, það er gaman að ég heyrði að það eru heilmargir að fylgjast með okkur og það er ánægilegt og gaman að sjá ykkur líka þó fá séuð hér í salnum. Takk fyrir að vera hérna og vera hér hvort öðru til hals og trausts. Og ég ætla að ræða stefnu heilbrigðisvísindasviðs og stefnumótun
og ég ætla fyrst að þakka öllum þeim sem að hafa undirbúið þetta málþing hér og undirbúið afmælishátíð Heilbrigðisvísindastofnunar endurtekið og aftur og endurtekið að því við þurftum að hætta við og flytja, þetta að verða svolítið djók svona og þegar ég heyrði að væri fleiri smit í gær að þau segi en þegar við verðum búin að þessu, þá ferðum nú virkilega að fækka því að það alltaf ykkur ógn sem við steðjaði að ykkur, fyrst var að veður og allt mögulegt en ekki meira um það Það hérna og mikilvægt að halda áfram þegar að við erum að hérna ræða verklag við næstu stefnumótun til ársins 2026 að þá verðum við að fara yfir stefnuna 2016-21 hvaða markmið náðust ekki og hver náðust við verðum að halda í góðu breytingarnar og bæta enn frekar Og hvar þurfum við að gera betur? Hvar höfum við ekki náð árangri? Við verðum að spyrja okkur að þessu öllu saman. Hversu mikilvægt hvert atriði? Það nýja nálgun, ætlum við að hætta við og halda til streitu einstökum atriðum í stefnunni. Og við þurfum að kalla eftir hugmyndum meðal starfsfólks og nemenda. Við þurfum að mynda hópa með þessu fólki og hafa hugarflug, brainstorming. Við þurfum að kynna vel og gera áætlanir og svo þurfum við að forgangsraða og í raun þá gerðum við það síðast á þann hátt að við völdum eða kusum hvað fannst fólki mikilvægast, þannig að við völdum þannig. Og síðast en ekki síst þá þurfum við auðvitað að fylgja Háskóla Íslands í stefnumótuninni. Og ég ætla að tala aðeins inngang stefnu heilbrigðisvísindasvið sem ég á netinu 2016-21 og þá lögðum við fyrst áherslu á samfélagslegt hlutverk. Að við gegnum líki hlutverki að mennta hæft fólk til starfa í heilbrigðisþjónustu og taka þátt í uppbyggingu og rekstri heilbrigðiskerfi sem þjóðin treystir á. Og þarna höfum við auðvitað þungar og brýnar skyldur við samfélagið. Helsti þröskuldur okkar í raun það að við höfum ófullnægjandi húsnæði. Og enn beðið eftir byggingu nýs Landspítala og byggingu hús heilbrigðisvísinda sviðs. Í HÍ21 segir að áhersla verði lögð á framtíðarhúsnæði fyrir heilbrigðisvísindi í tengslum við byggingu nýs Landspítala og auðvitað styðjum við það heils hugar og meira en það. Þetta virkilega það sem við tölum á öllum stjórnarfundum, við sleppum þessu aldrei. Og nú eitthvað mikið að gerast vonum við og við vonum að Hákon þar virkilega upplýsa okkur og vinni með okkur stöðugt sem hann hefur reynda gert. Gildi HÍ og áherslur eru höfða leiðaljósi í stefnu heilbrigðisvísindasviðs, akademist frelsi, jafnrétti og fagmennska. Einnig framsæki sín á nám og kennslu, sterkar rannsóknainnviði og að tekist sé á við áskoranir samtímans. Að vera eftirsóttur og metnaðarfullu vinnustaði sem laða til sín hæft starfsfólks, fólk og nemendur í alþjóðlegu samkeppnisumhverfi auk þess að leggja áherslu á gæðamenningu og skilvirka upplýsingatækni. En stefna og starf heilbrigðisvísindasviðs háður nægilegri fjármögnun. Og það hefur lengi verið baráttumál hjá sviðinu að eðli og umfang þeirrar kennslu sem að hér fer fram sé viðurkennt. Og þetta nú þannig að við erum með stefnu í fjórum köflum, rétt eins og HÍ21. Og þetta sem sagt fyrsti kaflin, nám og kennsla. Og þarna sjáuðu upptalningu sem ég næ nú bara að fara mjög lítið í. Ég ætla svona að hérna, rétt að nefna örfáatriði. Það má segja að þegar kemur að þessu þætti nám og kennslu þá eiginlega ekkert atrið sem við verið látið algjörlega afskiptalaust. Það búið að gerast mjög mikið og þetta sama áhersla hjá okkur og háskólanum í heild að við höfum virkilega færst fram á við. Fjölbreyttir kennsluhættir, meira upptöku, meiri upplýsingatækni notuð og auðvitað ítti COVID okkur þar langt áfram. Við höfum meiri úrvinnslu eftirfylgni með kennslukönnunum, með fundum og það eru deildarforsetar, kennslumála nefnd,
kennslustjóra og kennsluþróunarstjóri. Við erum með stóran hópa fólki sem er virkilega umhugað öll þessi atriði. Við höfum þverfræðileg námskeið í framhaldsnámi á fyrsta ári grunnnámi og þriðja ári grunnnámi og við þurfum að auka þverfræðileg klínísk námskeið. Svo kemur þarna atriði sem hefði mátt setja í rauðan hring, fjölga akademísku stöðum. Okkur hefur ekki tekist það. Ég bara verð að horfast í augu við það. Það svona rokkar í kringu það við fjölgum aðeins, fækkar aftur og svo framvegis. Og hérna erum við núna að efla okkur. Við erum búin að gera mikla áætlun fyrir hverja deild og fyrir sviði í heild og senda til kynningar til stjórnenda háskólans. Og hér verðum við að herða okkur og þá vil ég sérstaklega nefna deildir þar sem yfirvinna er úr öllu hófi og álag allt og mikið. Og þarna þurfum við sem sagt að skerpa okkur og erum í starthólunum og rættum meðalans núna stjórnir síðastliðin mánudag. Við höfum líka aukið stuðning við grunnnám, ég ætla ekki í það, við erum í mjög mikilli vinnu við að efla meistaranámið og umgjörð doktorsnáms hefur virkilega verið styrkt með endurskoðun reglna doktorsnám í tvígang 2016, 2019 með viðurkenningu, alþjóðlegri viðurkenningu á gæðum doktorsnámsins og einnig fjölgun nemenda hefur orðið hér. Og hér sjáuði nýja kennslumálanefnd frá árinu 2020 til 2023 og þetta náttúrulega mjög öflugur hópur. Hér eru aðalmenn í nefndinni og varamenn því að þeir skipta líkamáli, þeir iðulega hoppa inn og þurfa að fylgjast vel með störfunum og við höfum þarna líka stoðþjónustuna sem að vinnur með kennslumálanefnd. Og þannig að ég bara ítreka hvað þetta er góður og öflugur hópur og mun styðja okkur að hjálpa við mótun nýrra stefnu og skoðun þess sem við höfum gert undanfarin ár. Ég ætla líka að nefna hér að það eru mörg atriði sem ég ekki fór í en þetta hefur sem sagt verið stóra vinnan okkar og miðlægt. Það sem við höfum gert, við höfum líka verið að skoða endurskipulag, innra endurskipulag sviðsins og þá höfum við til dæmi skoðað sjúkraþjálfun sem sjálfstæða deild og óskuðum eftir því. Okkur varð ekki að þeirri ósku okkar hjá háskólaráði en að því er auðvitað unnið áfram. Og hérna erum við sem sagt komin í annan kafla stefnunar rannsóknir. Og hér hefur líka allmikið gerst, þó kannski myndi ég segja ekki eins mikið. Og þarna sjáuði það sem ég sett í gula hringi. Við höfum verið að bæta inn við rannsóknastofnana, það hafa verið gerða kannanir og skilaða minnstakosti tveimur skýrslum um þörf rannsakenda og faglegra eininga. Og við höfum reynt að efla þær, bæði styrkt einstakar einingar, til dæmis labvinnu og svona þessar klassísku rannsóknastofur. En það var mjög, mjög mikið kallað eftir aukinni stoðþjónustu og aðstoð hvað varða rannsóknir. Heilbrigðisvísindasvið hefur þar verið alveg í toppi í nokkrum könnunum. Við höfum komið á þáttakendabrunni og við höfum unnið að heilsubrunni sem að er tæknileið til þess að vinna með gögn í samstarfi við heilbrigðisþjónustuna. Þannig erum við líka í samvinnu við upplýsingatæknisvið. Það hefur verið komið fyrir sérstöku þjónum og samstarfi við embætti landlæknis og næsta stofnun sem við horfum til að gera samning við þetta samstarfi Landspítalinn. En við horfum auðvitað björtum augun til þessa samstarfs og síðan við fleiri ábyrðar aðila heilbrigðisupplýsinga. Því hér tökum við raun ekki út neinn gögn, heldur ábyrðar aðilarnir áfram ábyrðar menn og við aukum persónuvernd með þessu heilsubrunni sem er afar ánægilegt. Og við höfum náð að stofna heilbrigðisvísindastofnun sem verður 2 ára í byrjun næsta árs. Við mistum sem sagt öll af eins á sammælinu en alveg að verða 2 ára.
og við höfum þróað einstaklingsmiða tölfræðiráðgjöf og það í burðaliðnum að setja á fót sérstaka gagna aðstoð. Það hefur líka gerst ýmislegt hér áfram eins og hérna, taka tillit til starfa í þágu samfélagsins sem þið sjáum hérna R2-1. Það reyndar ekki gert kannski gegnum matskerfið en það voru nýir styrkir í þessa þágu fyrr á þessu ári sem náttúrulega mjög ánægilegt. Nýliðin í rannsóknum eld og markvist stutt við unga rannsakendur. Eins og ég sagði áðan, það sem við verðum núna að gera er að fjölga akademiskum. En við verðum að segja það, háskólinu það til hrós, að það er búið að koma upp kerfi þannig að fólk sem byrjar svolítið rólega. Það hefur lækkað að kennsluskyldu getur sem sagt fóta sig í sínu starfi meðal annars í rannsóknum. Síðan er þetta atrið að vinna með stjórnvöldum að stofnun heilbrigðisvísinda sjóðs. Það er eitthvað sem gríðarlega spennandi og mikilvægt. Það er ekki, þetta er ekki bara eitthvað sport, heldur er þetta í alvörunni. Við höfum sensat á samt mörgum fleirum reynd að hafa áhrif á heilbrigðisstefnu til 2030 og þar er getið heilbrigðisvísinda sjóð. Og það er líka ástæða til að benda á að í nýrri vísinda og tæknistefnu 2020-2022 er fjallað heilsu og velferð undir samfélagslegar áskoranir og samkvæmt aðgerð er ætlað að efla vísindarannsóknir og nýsköpun og heilbrigðissviði. Og ég held að þetta sé eitthvað svona, þetta vill almenningur. Þessu erum við ekki bara við heldur öll sammála. Og þeir byggja þetta á breyttri aldurssamsetningu þjóðarinnar, lífsstílstengdu sjúkdómum, geðrænum kvillum, offitu, mikilvægi fjölmenningar, búsetu þróunar og svo framvegis. Og þarna er líka talað mikilvægi gagnagrunna. En á grundvelli greiningar sem nú verður gerð á næsta ári þá á að byggja þennan sjóðvonandi. Þannig mér finnst þetta mikilvægt, þetta er auðvitað ekki okkar vinna bara, heldur er þetta áhugamál okkar þar sem við höfum reynt að leggja okkar lóð á vogaskálarnar. Og hér er mynd af vísindanefndinni þar sem við höfum líka mjög efnilegt fólk til að takast á við núna að ljúka rannsóknastefnu sem síðasta vísindanefnd byrjaði með og verður mjög gaman að vinna með þeim. Þannig bæði stoðþjónusta aðalmenn og varamenn. Virk þáttaka í samfélaginu, þarna vil ég ekkert fara í einstaka liði því að ég ger mig grein fyrir ég hef engan tíma til þess. Ég veit það, Herdís mín, ég verð fljótt búin. Og ég vil bara nefna mikilvægi samstarfs við heilbrigðisstofnanir, auk samstarfs við heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins sem við heyrðum góða kynningu á hér áðan. Þá er samstarfi flestra heilbrigðisstofnanir á landinu. Samstarfi Landspítala mun væntanlega halda áfram í þeim góða anda sem ríkt hefur bæði varðandi nýliðun heilbrigðisstétta og kennslu klínískra greina og rannsóknir. Og þetta endurspeglast meðal annars í nýjum samningum sem að felast í að deila starfsmönnum, vísindamönnum, nemendum aðstöðu. Það er einnig samstarfi embætti landlæknis, meðalansvarðandi rannsóknir eins og dæmi var hér áðan og bæði í kynningu þeirra Tórs og Brynjóls og ég nefndi í sambandi við heilsubrunnin og einnig sem sagt er verið að skoða uppbyggingu fleiri innviða mögulega. Við framkvæmum líka hér á sviðinu eða heilbrigðisvísindastofnun landskönnun og mataræði Íslendinga og það í umsjón rannsóknastöðu næringafræði. Og við viljum auðvitað hafa samtal við þessa stofnanir nýliðun og kennslu heilbrigðisstétta. Það er afar mikilvægt. Ég nefni þessi þrjú en auðvitað á þetta við allar stofnanir. Og hérna vil ég bara sýna ykkur doktorsnámsnefndinu. Við höfum sérstaka doktorsnámsnefnd sem hefur svo sannarlega leitt okkur í eitthvað hlut af þeirri velgengni sem að doktorsnámið nýtur hér á sviðinu. Mannauður, það er fjórði kafli stefnunar 16-21
og það er virkilega það sem allt starfið hangir á, það er mannauðurinn. Og hér hefur verið aukið í með stuðningi við starfsfólk. Við þurfum þó að ráðast að rót vandans varðandi álagið og fjölga starfsfólki, sérstaklega akademísku starfsmönnum nú, þar sem yfirvinna og kennsla er óhóleg. Og stoð við rannsóknir er einnig breytileg og við þurfum svolítið að jafna þessa stoð milli fólks og akademískra starfsmanna. Ég ætla ekkert að skoða þetta meira. Jafnréttisnefndin lítil og þétt og ákveðin. Þetta eru allt nýja nefndir frá 2020 til 2023 munið það er vinna með okkur í stefnu og það er mjög spennandi. Við höfum haft mikinn árangur af ákveðnum aðgerðum. Eins og ánægju nemenda, betra námsmat og endurgjöf, nemendur telja skipulega stjórnun vera á réttri leið, niðurstöðu starfsmannakönnunar hafa líka hallast á réttasveif til dæmis nefna allir aukna áherslu og gæði kennslu og fjöldi doktorsvarn eins og ég sagði áðan og þessi viðurkenning. Hvað hefur við lært? Nú bara tvær slæðir eftir, fundarstjóri. Það að aðgerðir vegna mark með að HÍ21 hafa skilað mælanlegum árangri sem sem sagt stefna Háskóla Íslands og stuðningur af stefnu heilbrigðisvísindasviðs hefur einnig verið til staðar vegna þess að þetta þarf að vefast svo vel saman og virkilega gerði það. Við höfðum ákveðin atriði sem voru okkar prívatatriði og það mun verða áfram. Við fundum sátt og sameiginlega leiðir. Við leitum í brunn háskólafólksins alls nemenda starfsmanna, akademískra, stoðþjónustu, allra og við vitum að það aukin áhersla á samvinnu. Og við ætlum að nýta okkur þennan lærdóm, við ætlum að byggja upp stuðning við rannsóknir og nýsköpun á sama hátt og við kennslu, við ætlum að viðhalda árangur og góðum leiðum og svo þurfum við að skilgreina markmið og aðgerðir og reyna að greina og setja fram mælikvarða. Hvað svo, við höfum þessa nýju frábæru nefndir sem ég sýndi ykkur myndir af áðan og nú verður svolítið þeirra og mitt og fleiri að koma til ykkar með þessi erindi. Það verið að vinna rannsóknastefni sviðsins í heild, það gert á sviðslevil í Háskóla Íslands. Við erum að efla heilbrigðisvísindastofnun og þeir eru öll velkomið og afmælið og eftir, það annar streymislingur á þetta afmæli sem verður frá kortir í 3 til 4. Og við viljum efla samstarfi heilbrigðisstofnanir og þjónustu, heilbrigðisþjónustu enn frekar. Við erum eitt svið, við þurfum betra húsnæði, við ætlum að auka samvinnu, efla kennslu og rannsóknir, endurskoða skipulag eftir því sem passar og þarf, fjölga akademísku starfsmönnum, ég held það sé augljóst, ég held það sé einhver deilur það, og við ætlum að efla styðjandi innviði og svo þakka ykkur fyrir og ítreka afmælið og eftir frá kortir í 3, það á Facebook síðu heilbrigðisvísindasviðs, það á opnum viðburðum Háskóla Íslands og mörg ykkar hafa fengið linka eða sem sagt, já, linkun, og mann ekki hvað það heitir á íslensku, í tölvupósti. Takk innilega fyrir öll sem hafi komið að þessu og verið með okkur. Takk fyrir.